Angen gwaith ar neuadd y gweithwyr. Mae chwyn yn tyfu yng nghraciau ei chrandrwydd. A llechi'r to wedi dwyn. Llechi adeiladau gwag yw un o'r noddau naturiol ola'r cwm. Neuadd. Capel. Clwb. Hanfodion cymdeithas unwaith. Yn gregyn. Yn amgueddfeydd heb ymwelwyr. Fel hen bobl a'u plant wedi gadael. Nid oes gan y gymuned, bellach, ddigon o'i hangen i'w cynnal a'u cadw. Er bod digon o gynnal a chadw yn digwydd yn y cwm. Mae cannoedd wrthi a morthwyl a llif bob dydd. Ond pawb drosto'i hun yw hi bellach. Nid hyd y rhei sy'n codi estyniad. Newid cegin. Codi sied. Y siopau DIY yw canolfannau newydd ein hunigoliaeth. Treuliwn oriau o'n hamdden yn y neuaddau gyrion tre yn Rhowla fesul un, fesul dau. Hyd ddrysfa o ddewisiadau. A'n byd ar chwâl. Yn fil o ddarnau bychain mewn blychau o'n cwmpas. Fel crybibion gwareiddiad. Dygwn y darnau adref i breifatrwydd unig ein tai. Ac a hoelion a glud, fe geisiwn eu cyfannu. A gwe cyd fyw yn gwanhau. Mae pob dim yn DIY.